Vamos a entrar en un tiempo de comunión con nuestro Padre. A Él sea toda la honra y la gloria. Ahí donde estás, inclina tu rostro. Y en esta noche vamos a empezar agradeciendo a nuestro Padre, Dios omnipotente y omnipresente. Papito, lo haces por todo lo que tú obras, Padre, en todo este transcurso de esta semana, Padre. Tú has conocido todo lo que ha pasado, Señor. Conoces mi vida, Señor, conoces mi caminar, Padre. Delante de ti, Señor, hoy me presento con un corazón contrito y humillado, Señor. Reconociendo, Señor, que no soy nada, Padre, sin ti. Reconociendo que necesito de ti, Señor. Padre, necesito de tu presencia, Padre. Lo eres todo para mí, Señor. El mundo me puede ofrecer tantas cosas, Padre, pero en ti lo encuentro todo, Señor. Quiero cantarte, adorarte, alabarte, Señor. Vivir cada día como si fuera el último, Padre, buscándote, Señor, más de tu presencia. Gracias, papito amado, Señor. Tú seas trayendo con cuerdas de amor, Señor, a tus hijos a este lugar, Señor, para escuchar, Señor, tu palabra, Padre, que es necesario, Padre, para nosotros. Gracias, papito amado, Señor. Te adoramos y te exaltamos, Señor, mi Dios bueno y eterno, sublime Padre. Gracias, Señor. En esta noche queremos reconocer, Señor, que te necesitamos, Padre. Eres el aliento de cada día, Señor. ¿Cómo no te vamos a buscar, papito amado? Gracias, Señor, por todo lo que tú obras en nosotros. Te amamos y te exaltamos, Padre. Tú me elegiste, me amaste. Cuerdas de amor a ti me ataste. Señor, aquí estoy. Señor, aquí estoy. Tú me elegiste, me amaste. Con merezco. Me abrazaste cuando más lo necesitaba. ¿Por qué me amaste tanto si yo no lo merezco? Me abrazaste cuando más lo necesitaba. ¿Por qué me amaste tanto si yo no lo merezco? Me abrazaste cuando más lo necesitaba. ¿Por qué me amaste tanto si yo no lo merezco? Yo no lo merezco. Me abrazaste cuando más lo necesitaba. ¿Por qué me amaste tanto si yo no lo merezco? Me abrazaste cuando más lo necesitaba. ¿Por qué me amaste tanto si yo no lo merezco? Me abrazaste cuando más lo necesitaba. Gracias, papito amado, Señor, por todo lo que tú haces por nosotros, Señor. Ahí donde estás, puedas darle una ofrenda de aplausos a nuestro Rey de Reyes y Señor de Señores. Gracias, Señor, por todo lo que tú haces, Padre. Te amamos, te exaltamos, Rey bendito, Señor. Estamos con gozo y alegría. Amén. ¿Cuántos están alegres? Amén. Tenemos que estar alegres porque nuestro Padre Celestial está trayendo una vida para que pueda predicar su palabra. Amén. En esta noche vamos a alabarle. Te voy a pedir que te pongas de pie y nos acompañes con las palmas. Amén. En su presencia hay plenitud de gozo, dice su palabra. Entonces, esta noche gózate. Sea algo diferente, no sea único. Esta noche sea diferente. Vamos. Vamos a exaltar a nuestro Dios eterno. Vamos a alabarte, Señor. Eres todo para nosotros. Vamos a cantarle todos juntos. Levantamos un clamor, sanidad, redención. Hosana al Rey de salvación, Hosana al Dios Altísimo. Hosana, Jesucristo, Jesucristo es Rey. Alabamos, te exaltamos, oh bendito, único y eterno Rey, Padre. Alabamos, eres digno de toda la gloria y la honra. Hosana, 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 Hosana al Rey. Hosana, Hosana, Hosana al Rey. Hosana al Rey de salvación, Hosana al Dios Altísimo. Hosana, Jesucristo, Jesucristo es Rey. Hosana al Rey de salvación, Hosana al Dios Altísimo. Hosana, Jesucristo, Jesucristo es Rey. Amén. Vamos a alabar con gozo y alegría a nuestro Padre Celestial. Esta noche va a ser un día de avivamiento. Vamos a alabarte. Gracias, papito amado, Señor. Señor, toda la honra y la gloria te pertenecen, Padre. Nosotros te pertenecemos, Padre. Dejaste a las 99 y fuiste a buscar a nosotros. Gracias, papito amado, Señor. Ahí donde estás, dale una ofrenda de aplausos a nuestro Padre Celestial. Gracias, mi Dios bueno y bendito, Señor. Amén. Hola. Buenas noches. ¿Cómo están todos ustedes? Sí, bienvenido esta primera noche de este seminario. Y para nosotros también es una gran bendición. Agradecemos infinitamente al Ministerio de Alabanza de la Iglesia Generación de Fuego, que nos han deleitado con dos hermosas alabanzas. Sí, ahora vamos a continuar también con el programa. Esta noche también tenemos preparado unas presentaciones y también luego la parte más importante es la palabra de Dios, el Evangelio. Entonces, para esto también quiero invitar al pastor Genaro Tarquino. ¿Se encuentra pastor Genaro Tarquino? Esta noche también, Dios como va a transmitirnos su corazón, su esperanza. También los siervos siempre nos comparte, el mundo depende de Dios. Dios no depende del mundo, sino el mundo depende de Dios. Por eso, esta noche también nosotros, con corazón abierto, esperemos que ustedes también hayan invitado todos sus familiares para que ellos también puedan participar esta noche. Amén. Bien, entonces voy a invitar al pastor Genaro Tarquino para que pueda bendecirnos con una oración. Bien. Entonces voy a invitar a pastor Marcelino, por favor, puede en esta noche también bendecirnos con una oración, acercarnos a Dios. Adelante, pastor. Muy buenas noches, hermanos. Buenas noches. ¿Cómo están, hermanos? Alegres, contentos, con deseos siempre de recibir palabra de Dios. Aleluya, gloria a Dios. Bueno, estamos contentos nosotros también al tener al menos al pastor Chu, creo que así se llama, ¿no? Agradecido al Señor, de veras, porque toda vez, por ejemplo, cuando nos visitan los pastores de misión, realmente ellos traen palabra y palabra de edificación para la iglesia, ¿no? Y la iglesia recibe realmente, ¿cierto?, con mucho agrado, con mucho contento realmente, ¿cierto? ¿No? Y pues el teatro también está disponible en cualquier momento, por ejemplo, si vienen pastores de misión, que ocupen nomás este lugar, no hay ningún problema. Bueno. Tengo acá un texto bíblico, ya, muy relacionado realmente, ¿cierto?, a los pastores que llevan la palabra alrededor del mundo. Y dice así, ¿no? Hechos capítulo 18, verso 5. Y cuando Silas y Timoteo vinieron a Macedonia, Pablo estaba entregado por entero a la predicación de la palabra, testificando a los judíos que Jesús era el Cristo. ¿Por qué he tomado este texto bíblico, hermanos? Porque yo veo, por ejemplo, realmente, ¿no?, los pastores, misioneros que están sirviendo de alrededor del mundo, ¿no? Están realmente íntegramente, ¿cierto?, con la palabra de Dios. También puedo entender por el hecho mismo de que vivimos en los últimos tiempos también, evangelizar al mundo entero, ¿sí? Eso también veo. Ahora mira, hace una semana atrás, ¿no?, había CLF en Colombia, pero apenas terminó, a la Argentina, ¿no? Y así muy rápidamente se están moviendo la iglesia Misión Buenas Nuevas. Eso es bueno realmente, ¿no? Y yo quedo muy agradecido, ¿no? En primer lugar, por ejemplo, al Señor Jesucristo, ¿no? Y también al pastor Ock Soo Park, que envía, por ejemplo, misioneros alrededor del mundo. Y también ahora el pastor, por ejemplo, que va a compartir esta noche. Hoy en la mañana estuvimos, por ejemplo, en la universidad también, él ha predicado. Bueno, muchos creo que han recibido o hemos recibido magníficamente bien, hermanos, bienísimo, porque el pastor realmente tiene mucha palabra, no ha usado ni Biblia siquiera, tiene todo, creo que en la mente. Amén, hermanos. Es una buena cosa realmente. Amén. Bien, hermanos, vamos a orar. De pie, por favor, voy a invitar a los hermanos. De pie, por favor, vamos a orar. Aleluya. Por este gran seminario bíblico realmente. Será una bendición para su iglesia esta noche, como también mañana en la noche. Padre amado, en el nombre de Jesús, mi actitud de agradecimiento a ti, Padre, porque tú eres bueno realmente, Señor. Porque de tierras lejanas tú traes, Dios mío, a tus misioneros, a tus predicadores, Padre. Y vienen realmente con un deseo de compartir palabra, de predicar la palabra, como hoy día he podido ver, Dios mío, en la universidad. Son tus siervos, Dios mío, que están predicando. Yo agradezco, Dios mío, a la iglesia Misión Buenas Nuevas, que de esa manera tú estás usando realmente, Padre, a todo aquel que ha sido preparado también, Dios mío, viajando, Dios mío, a las naciones, a los pueblos, Señor Dios. Una bendición realmente para tu pueblo. Porque esta noche, como también mañana en la noche, hemos de recibir una palabra viva y eficaz, más cortante que toda espada de doble filo, Dios mío. Oh Señor, el tema: el justo por la fe vivirá. Por la palabra, por supuesto que sí. Mas el justo por la fe vivirá, por la palabra. Gracias, Dios mío, Señor mío. Eso es lo que está en nuestros corazones, Padre amado. Y queremos recibir, Dios mío. Así como el pastor recibió y ahora nos va a dar. Nos va a dar palabra viva, Dios mío. Señor Dios, realmente a nosotros nos agrada oír la palabra del Señor. Queremos estar preparados, Padre, en el nombre de Jesús. Porque sabemos, tiempo, Señor, que el tiempo se acerca ya, el fin de todas las cosas, Señor. Vemos aquello a través de tantas señales que tú has mandado al mundo entero, Padre. Gracias, Dios mío, Señor mío. Bendecimos, Dios mío, en el nombre de Jesús, al pastor y a la pastora, su esposa, Dios mío. Y también al pastor Andrés y su esposa Luz. Bendecimos, Dios mío, en el nombre de Jesús. Gracias, Dios mío, Señor mío. Que todos estemos atentos, Padre, en el nombre de Jesús. No seamos simplemente oidores olvidadizos, sino, Dios mío, retengamos tu palabra, Padre. Para eso, Dios mío, hemos venido a este lugar, a la congregación, Dios mío, para recibir tu palabra, Dios mío. Una vez más, Padre amado, bendecimos, Dios mío, a tu predicador, a tu seminarista, Dios mío, en el nombre de Jesús. Protege, Padre, de todo mal, Dios mío, Señor mío. Guarda su vida, su familia, Padre, en el nombre de Jesús. Gracias, Señor, en el nombre de Jesús. Amén. Amén, hermanos. Amén. Que Dios lo bendiga, ¿eh? Amén. Amén, pastor. Gracias, amén. Muchas gracias. Una vez más saludamos y agradecemos al pastor también, por pastor Marcelino, que nos permite este ambiente, la iglesia, el salón, para poder recibir la palabra, el evangelio. Estamos muy agradecidos de parte de la misión Buenas Nuevas. Y en esta oportunidad también, aprovechando que pastor Genaro Tarquino también nos está acompañando, quiero invitarle para que pueda dar algunas palabras de agradecimiento, felicitación. Breve, voy a invitar. Pastor, adelante. Muchas gracias. Tenga la paz de Dios, estimados pastores, pastores conferencistas y a todos los presentes. Amén. Mi nombre es pastor Genaro Tarquino y soy de la organización religiosa Las Asambleas de Dios de Bolivia. Bueno, hasta hace poco estaba llevando el cargo de presidente nacional, ahora ya se llevó la convención, así que ya hay una nueva directiva, pero sin embargo, yo considero muy importante las conferencias que lleva nuestros hermanos a la cabeza del pastor Ock Soo Park. Hemos tenido el privilegio de participar en un congreso allí en México. Hemos estado todos esos días muy bendecidos, nos fuimos toda la directiva de las Asambleas de Dios y qué bueno, siempre estamos muy agradecidos por darnos esas palabras tal vez más actualizadas. Estoy seguro que la iglesia que pastorea nuestro pastor Ock Soo Park está creciendo bastante a nivel mundial. Hemos escuchado reportes de todos los lados y posiblemente aquí en Bolivia también estamos muy bendecidos. Siempre me han llamado a mí de la oficina de la iglesia Buenas Nuevas para las actividades que tenían. Teníamos que ir a Argentina, pero justo esas fechas era la convención. Posiblemente estaremos en Chile, creo que se lleva en Santiago. Dios mediante vamos a estar ahí. No podemos tal vez a Estados Unidos, aunque tenemos visa para Estados Unidos, podemos entrar cualquier momento, pero también el costo y el viaje es un poco largo, ¿no? Pero vamos a aprovechar todos los congresos que estén más cerca. Decirle a todos los pastores, gracias por refrescarnos con un mensaje que seguramente ahora es muy necesario de tenerlo y también practicarlo, ¿no? Dios los bendiga, y yo vivo aquí cerquita, si me paso por aquí, yo veía la iglesia Generación de Fuego, la primera vez que entro en este lugar. Muy bonito, que Dios los bendiga. Creo que estaremos lo posterior compartiendo también. Muchísimas gracias, y yo sé que esta noche estamos a la expectativa de lo que va a ser la conferencia de nuestro pastor. Muchas gracias y buenas noches. Gracias por sus palabras de felicitación al pastor Genaro Tarquino, que también nos ha acompañado cuando se realizó CLF en México. Sí, ahí también le conocimos. Bendiciones, pastor. También la misión tiene estudio de teología, Universidad Teológica, y el expositor, Pastor Cho, es uno de los profesores de esa carrera de teología en Estados Unidos. Y queremos mostrarles un video documental de Good News Theology School. Vamos a observar video documental de este estudio. Adelante. Las escuelas teológicas fueron creadas con el propósito de preparar a personas que compartan el claro evangelio. Escuelas diseñadas para enseñar la verdad de la Biblia y construir una inquebrantable fe en Dios. Sin embargo, con el paso del tiempo, las instituciones teológicas se encontraron anteponiendo los pensamientos del hombre sobre la palabra de Dios. Es hora de mirar más allá de los currículos teológicos legítimos centrados en la teoría y volver al verdadero estudio de la Biblia que infundirá fe en nuestros corazones y fortaleza nuestros espíritus. Good News Theology School ofrece un práctico, flexible y accesible estudio sistemático de la palabra a través de conferencias atractivas que involucran proyectos de estudio del hombre sobre la palabra de Dios. Es hora de mirar más allá de los currículos teológicos legítimos centrados en la teoría y volver al verdadero estudio de la Biblia que infundirá fe en nuestros corazones y fortaleza nuestros espíritus. Good News Theology School ofrece un práctico, flexible y accesible estudio sistemático de la palabra a través de conferencias atractivas que involucran proyectos de estudio y un compañerismo de corazón a corazón entre estudiantes y profesores por igual. Good News Theology School guía a los futuros siervos del Evangelio aprendiendo a predicar la luz de Jesucristo para aquellos que están atrapados en el pecado y la desesperación. Regístrese hoy mismo y conviértase en un misionero de Cristo sin importar dónde se encuentre. 2 años de estudio, 4 semestres, y pueden contactarse con la misión para recibir mayor información también. Bien, tenemos la presentación también de dos grupos. Primeramente, vamos a invitar al grupo Canto de Esperanza. Ellos son de la iglesia Buenas Nuevas, La Paz. Canto de Esperanza nos van a deleitar con dos alabanzas, Victoria en Jesús, perdón, tres alabanzas, Victoria en Jesús, Sé fuerte y Te doy gracias. Sí, bien, vamos a recibir con fuertes aplausos a Canto de Esperanza. Hola, sí, sí. Muy buenas noches, bienvenidos a todos, ¿no?, al seminario. Agradecidos a Dios también porque nos permite poder participar también de este seminario. La tristeza te refleja y el dolor te consume, y el llanto de tus ojos no podrás olvidar. Hoy tus pasos se acortan y tus fuerzas se terminan, agobiados por el vicio, sin paz y sin amor. crees en Jesús, porque Cristo es el camino, la verdad y la vida. Acude a Jesús, Él tiene la solución. Los que esperan en Jehová, nuevas fuerzas allí tendrán, caminando sin desmayar, no se fatigarán. La tristeza te refleja y el dolor te consume. El llanto de tus ojos no podrás olvidar. Hoy tus pasos se acortan y tus fuerzas se terminan, agobiados por el vicio, sin paz y sin amor. Acude a Jesús, Él tiene la solución. La victoria encontrarás si confías en Jesús, porque Cristo es el camino, la verdad y la vida. Acude a Jesús, Él tiene la solución. Los que esperan en Jehová, nuevas fuerzas allí tendrán, caminando sin desmayar, no se fatigarán. Cuando pienses que todo perdió su sentido, siempre habrá un te quiero. Y siempre está Jesús en quien confiar. Cuando pienses que todo has perdido, No pienses en lo que has perdido, sino en lo que te queda por ganar. Serás feliz, dijo, en esta vida, pero antes te enseñaré, pero antes te enseñaré a ser fuerte. Si algunas personas se alejan de ti, no te sientas triste, quizás es la respuesta de Dios a tu oración que le pediste. Señor, líbrame de todo mal. Amén. Cuando pienses que todo perdió su sentido, siempre habrá un te quiero. Y siempre está Jesús en quien confiar. Cuando pienses que todo has perdido, no pienses en lo que has perdido, sino en lo que te queda por ganar. Serás feliz, dijo, en esta vida, pero antes te enseñaré, pero antes te enseñaré a ser fuerte. Si algunas personas se alejan de ti, no te sientas triste, quizás es la respuesta de Dios a tu oración que le pediste. Señor, líbrame de todo mal. Amén. Muchas gracias. Canto de esperanza, para que sigan alabándonos más. Vamos a regalarles más aplausos. Canto de esperanza. Mañana también tenemos segunda noche de seminario bíblico. Y también están invitados todos. Y mañana más podemos aprovechar, escuchar la palabra de Dios. Y antes de oír la palabra, queremos invitar también al coro Nueva Alegría. Ellos nos van a deleitar con dos especiales. Soy feliz porque soy de Cristo y El Señor es muy precioso. Ellos nos van a deleitar con dos especiales. Vamos a recibir con fuertes aplausos. Adelante. Buenas noches. ¿Me escuchan? Buenas noches, pastores. Buenas noches, hermanos. Nosotros estamos comenzando un coro en la iglesia. Por la gracia de Dios estamos acá. Y esperemos que estas dos alabanzas que Dios mismo nos está guiando para prepararlas puedan abrir el corazón de todos nosotros para escuchar la palabra de Dios esta noche. Muchas gracias. Sí, muchas gracias. Y más aplausos vamos a regalar al coro Nueva Esperanza. Sí. Y esta noche también ya llegó la hora más importante y para esto yo quiero pedirles a todos ustedes que puedan poner sus celulares en modo silencio o directamente apagarlos. Y también prestemos mucha atención porque el pastor ha venido desde Corea del Sur y llegar a este país no es tan fácil, ¿verdad? Por la altura. Por eso, con mucho agradecimiento podemos oír la palabra de Dios. Voy a invitar al pastor conferencista, pastor Hyun Cho, de Corea del Sur, que nos está visitando para compartir la palabra. Adelante, pastor. Buenas noches. Aski arumakipan. Nayatak wali askiw jumanakar uñt'apxsma ukata. Nayaxa nayraqatpacha akhana wali aka ola altan, ola alto lugaran jikxatast nayaxa. Nayaxa akhanxa, qawqhankt nayaxa, qawqhanktansa, qawqha altos jikxataspachan, nayan uñst'api 4100 metros, ukha altorukipina jumanakanxa, ukha altonkaptati jumanakaxa. Ukatan nayax kunjams aka pampäkaspas ukhamapi uñjasirakixa. Ukat nayaxa akan kunjamsa wal jaqi aka tuqin jaqispa, jakapxaspa sasina. Ukat nax wal yuspagartha jumanakampi parlt'asta, Tatitun arunakap parlt'astan, ukat nax wal yuspagartha. Jichhaxa Tatitun arunakap thaqt'asiñäni. San Juan libro thaqt'asipxam, aljapasti 5. San Juan libro 5 aljata, 1 t'aqata nayraqataru ullart'añäni. 5 aljata, 1 t'aqat nayraqatata. Ukanakat pasatatsti judionakaxa mä fiesta lurapxäna, Jesusasti Jerusalemaru kutt'äna. Jerusalenansti Uwij Uyu Punku sat jak'an mä uma estanquew utjäna, hebreo urux Betesda sata, ukatsti phichqa jach'a punkunwa, ukansti walja usutanakaw pampana winkurasipkäna. Juykhunaka, cojunaka, such'unaka, akanakasti uman uñjtañap suyapxäna. Mä angelaw urasanakaxa saraqanïna ukata estanqueru uka um uñjtañataki. Khititixa nayraqata uka uñjta umaru mantki ukaxa qullataw uñjasïna, kuna kasta usutsa. Ukatsti mä chachaw utjäna 38 marana such'urnukuta. Jesusasti ikiñat uñt'ata uñjasinxa yatïnwayi khaya maranaka ukhamäskatapa. Ukatsti jiskt'änwa: ¿Qullatañ muntati? sasa. Usutasti sänwa: Tata, janiw khiti nayampi yanapt'iris utjkituti uma uñjt'añ mantañatakixa, sapa kuti mantañ munkta ukhaxa, yaqhaw nayarat manti, sasa. Jesusasti sänwa: Sartam, ikiñam apthapisim, ukatsti sarxarakim, sasa. Ukspachaw uka jaqixa qullata uñjasina, ikiñapa apthapisxarakina, sarxänwa qallta, ukusti samarañ urünwa. 90 t'aqakamwa ullart'araktan. Ukata Tatitux chiqpachansa jiwasaru churstupï. Chiqpachansa nayaxa aka Bolivia marka jani puriñax lup'kayäti. Jichhakiwa aka nayax aka tuqir purinkt ukkhaxa. Ukata pastorax nayaruxa, kunätas wasitat jutaxta, sapï sarakitux. Janiw nayaxa aka lup'kti, janiraw lup'kti. Ukatxa nayaxa akaxa nayarux taytapïtupï. Chiqpachansa nan chuymaxanxa, wasitata jutañaxa aka tuqirsa, ukham chuymaxan sarakituna. Kunaratuchini uka kutt'aniñax nataki. Ukat aka nana esposaxamp Ukhamatpacha nana chuymaxa Boliviakiw utjarakisina. Kunatsa utjpacha, jumanakarux munapxsmaw uka pachparakipï. Kunatsa nayan pachpata ñitunakaxa akan jakaraki, Santa Cruz markan jakapxi. Nan yuqaxa misioneropï yuqaxa jakaski Santa Cruz markana. Jiwaki jisk'a nan allchhinakaxaw jakaski, ukat nayaxa wasitat jutañaxaw aka tuqiru. Kunaratu nayax kunawsa kutt'anchi aka tuqiru. Ukat nayaxa nayaxa kutt'aniw aka allchhinakaxar uñjiriw sarä sasaw juta nayax wasitampi. Jumanakarux uka pachparakiw wasitamp uñkat'añ munarakirista sasina. Kunawsatixa nayaxa wawäkayät ukaxa nayaxa patanak jakar jakasirakirïtwa. Nayan utaxaxa wali jan utjayanak jakapxarakiyäta. Awkixaruxa wal umañax gustarakïna. Ukata sapürjamaw jupaxa umarakïna. Ukat jupaxa uka apóstol Antonio ukat taqi utjañanak jupaxa q'al ukana chhaqtayaraki. Ukata wali jayan nanakax jakapxarakiyäta. Chiqpachansa nayaxa kunatix wawäkayät ukaxa nax wali manq'añaxänxaya. Pero chuymaxanxa tataxarux wal uñisiñakiw utjarakituna. Awkixan culpapat nax akham jan utjañan jakarakta sapï sarakiyätxa. Kunatsa nayaxa akham awkinïpachäta sasa. Kunatsa nayaxa akham jan utjañan jakpa yurpachäta sasa ukhama. Ukatxa nayaxa na Coreat juk'amp manqha, mä jisk'a Corea Sur, Corea Nortempipï mä tiemponakax nuwasipxarakïna. Ukata aka jisk'a pueblo, pata puebloxanxa mä cuartelapï utjarakïna. Nayax ukan jakaskarakiyät, ukham jakaskarakiyät. Jumanakaxa yatiptati ukanxa, kunatixa nayraqat uka soldadonakaruxa, aka nanakaru ataquiripï Corea del Norte jupanakax jutapxarakïna. Ukata, ukan guerra utjkän ukanxa, taqirupï jiwarañ munapxarakïna. Uka taypi chuymaxanxa, uka utjarakïna aka muntpachar uñtarakiyät. Aka markaxanxa janiw mä iglesias utjkänti. Ukata abuelaxakiw sararakïna, nan awichaxakiw sararakïna mä iglesiaru. Uka iglesiax wali jaya, aka ciudad markat wali jayankarakïnapï. Ukata aka jupan ch'ampa. Nayaxa pay kutipï mä maran purt'arakiyät uka iglesiaru. Kunjamas uka Escuela de Soñadores satakixa. Uka, aka thaya tiempokixa, uka tiempoxa. Uka escuelaxan, aka awichaxan ch'amapam uñjasapï, ukat kunjam ch'amanïpachas jupaxa, ukham janiw utjarakïn nayanxa kusisiña. Nana jakawixan utjanapï. Ukata aka yatiqañ utanxa janirakiw uka lup'iwix utjarakïnti. Ukat mä munañaxapï utjarakïn, Tatitur jikxatirista sasa ukham lup'iw mantarakituna. Tatituru jikxatirista sasa ukham lup'iw mant purintuna. Ukat iglesia tuqiruw sarirista sasina. Ukat aka yatiqañ utankasinxa ukata mä masix masinakax jupanakaw irpasirakirakiri. Janiw juch uñt'karakiyäti. Janiw Abraham juparus uñt'karakiyäti. Ukata payiri, ukat sapürupi naxa iglesia tuqiru purt'xarakiyät. Janipuni nayaxa aka arunakap ullart'kti phuqhatxa naya. Ukat nayaru ust'apxarakitu, uka wawanakan irpiripayätaw sasina. Ukat akan Abraham ukax mistsuraki, Davidtat parlaraki, Pablotx mistsuraki. Taqi ukanakapi mistsuraki. Ukatxa yaticharakitu, ukat nax wawanakar yaticharakiyäta. Ukata, ukat mistxasinxa, aka secundaria yatiqañ utat mistxasinxa. Janit, jumax janit aka yatiqañ teología ukar mantañ munkta sapï sarakitu. Nayarux janiw estudiañax gustkarakituntï. Naxa aka yatiqañ utar sarasinxa janiw nax kunsa puyrkiristi, ukhamaw nan mistsurakïna. Ukat nax yatiqañ munayäta. Ukat utaxa uñjasinxa wali jan utjirinakipi. Nayax janiw mantañ amikpins lup'kayäti. Ukat awatirix jupax sarakit aka teología ukar mantam sapï sarakituna. Ukat nayaruxa wali, wali kusisiñ churarakituna. Ukata aka qullan arunaka ullart'añas nar wali gustarakituna. Aka qullan arunakanxa ch'iyar, ch'iyar qillqatamp qillqt'ataxaya. Ukata aka janiw nax kuns amuykayäti. Khitis ak yatichitu sasina, ukham naxa. Nayaxa Tatitur arkañamas ukakiw utjarakïna. Ukat aka, ukatpi teología tuqirpi nax mantaraktxa. Ukan mä uñacht'äwi utjaraki. Nayax aka teología ukata mistxasin nayax mä awatiriyaw sasin. Kunat sumaxa uka teología ukar manta sapï sapxi. Janiw naxa awatiriñataka uka tuqir mantkti. Nayax yatiqañak munayätha, mä juk'apacha. Nayax uka tuqir purisin naxa aka qullan arunakat yatiqirista sasin. Kuntix yatiqañäkän aka tuqin ukpi naxa. Aka ukat mistsusaxa. Nayaxa awatiripuniyätaw sas uka utjarakïna. Wali suma chuymani ukakiw nayaxa, uka yatiqañ utar mantasin ukan naxa, imantiqa. Janiw aka qullan arunakxa yatichkarakituntï. Nayax mä k'uchrukiw apkatarakiyätha aka qullan arunaka. Ukat yaqhip aka yatichirinakax yatiqaña mä urupi mä awatirix yaticharakïna, aka jumax alaxpachar sarasmati sasina. Janiw ukx yatkarakiyäti. Nax kunawsa jiwxchi ukhaw nax yatirista sasin. Kunjamas nax yatix alaxpacharut sara janich ukxa. Ukat nayaruxa uka yatichir ist'asinxa, jan wali buscakin. Jupaxa uka arunaka janiw uka yatichiris jupas yatkarakïnti kunjam jupax alaxpachar mantaspa uka. Kunjamat maynix alaxpachar mantaspa ukxa. Chiqpachansa janiw ukhamäkaspati sasina. Kunjamat maynix jiwxaspa ukhaw yatispa sasina. Janiw ukanxa utjkänti suyt'añaxa. Kunatix jiwxaxa aka infierno tuqir sarasinxa, ukaxa wali junt'u. Kunat nayaxa ukharu purisasina. Ukhar purisna. Ukhar purisinxa maynixa janiw mä suyt'äwis utjxiti. Janipuni mayax suyxaspati mayampisa. Ukana arrepentisiñapatakixa. Ichhaxa, ichhapi jumanakaxa, ichhaw jumanakaxa, Tatitur kutt'añanakamax, ichhaw jumanakaxa, Tatitun munañap katuqaspxasma. Ichhuru Tatitun qhispiyañ katuqañaxa, ukhamapan. Nayax alwaxa, aka UDABUL sata mä jach'a ukanpi naxa yaticht'askarakiyäta aka comisioneroxa. Uka aka aviona purki ukhata irptanisax nayaruxa uñjasiñamaw sina. Akaruxa purinisaxa waljani jumaxa, uñjasiñamaw, sum uñjasiñamaw sina. K'achatak sarnaqañamaw sasina. Ukata jumaxa, aka escaleranak makatasasa jumax k'achatak kunat, nax janiraw awkikti, nax waynasktwa sasina. Kunat nayaru mä awkirjam uñjista sasinpi sarakitux. Ukatxa janiw, ukat, uka, oxígenonak kun apt'ata phutarakitayna. Nayar uk kunpi nayar uskt'arakitux. Ukata nayax alwaxa, aka UDABUL tuqinxa, nayaruxa p'iqipi ustatarakituna. Ukat nax yuspagarayäta. Tatitun arunakap, uka p'iqi usus chhaqtxarakipï Tatitun arunakap parlaskayät ukata. Ukat nayaruxa, jumaxa k'achatak parlañamaw aka arunak sasina. Ukat nax taqi ch'amampi parlasinxa. Ukat nayaxa, nayax inasa ukan tukuyxasin jalaq, liwnuqchi sasin ukham amayarakiyät. Yaqhipax, pero janiw ukhamakaspati. Pero Tatit qullan ajay katuqasinxa, ukat taqi ch'amampipï maynix qhanañchix Tatitun arunakapxa. Alwaxa ukhama uka p'iqi ususa chhaqtxarakinapï. Ukat tukuyxasinxa nayaxa wali, wali sujakiw jikxatasirakiyäta. Ukata aka sala de espera uka tuqin suyt'añ utan nax suyt'askarakiyät. Ukat p'iqipi usurakituna. Ukat walikiskchixay sapï sarakit. Tatitun arunakap qhanañchasinxa aka p'iqi usus saraqitaniw sasina. Ichaxa waliraskaraktu. Ukat nayax janiw nax ukhar saraqxäti. Ukat nayax ichaxa wasitampi parlaskarakta. Janiw uka p'iqi usux mayampis purinxitaniti. Uka mä qawqha maranak pasipa nax África markarupï sararaktxa. Uka 5000 yatiqirinakapï qillqt'ataskarakini, maña qharüru uka yatiqañaxa qalltarakini. Ukata, uka tuqir África markar, ukat jupanakax janiraw uñjapkiti kawkhansa uka yatiqirinakaxa ist'apxani ukanakxa. Qharüruxa 5000 yatiqirinakaw purinini sasina. Uka tuqixa, ukhana, uk kawkhantix apasiñapäkän uka yatiqirinakax ukaxa janiw, ukat naxa siktxa janiti yaqha tuqi utki, kawkhans yatichasispa uka yatiqirinakaru sasina. Chiqpachansa, janiw utjkiti kawkhansa aka 5000 jaqi mantirixa. Ukat nayaxa, uka África markar ukhan nayaxa, uk uñjasinxa, ukat naxa, wasitat jawsta uka tuqiru. Ukat ist'asina, yaqha markan ukax jikxatasirakïna. Nanakaw taqi kun ukata, uka tuqin apasiñapataki, uka mayisina, ukat jupaxa qhipüru mä jayp'u urasaw purinini sapï sarakix. Ukata qhipüru purinxa, nayaw ukha sarakïsina. Uka ratux nayaxa amuyarakiyätha. Qharüruxa jayp'u purinisinxa, jayp'uxiw. Ukaxa, 5000 yatiqirinaka ukan suyaskän ukanakasti, janiw Tayitun munañapäkiti. Ukatwa, ukham sasinxa, ukat nanakaxa, uka khitinakatixa irpirinakaxa, mä uka hotel tuqinakar sarasinxa, ukat nayaxa uka tuqin sarnaqaskayät. Janiw yaqhax utjänti. Tatitu, kunska kamachä, qharüru nayaxa 5000 yatiqirinakaw purinini, kawkhansa akaxa apasispa. Tatiturukiw nayaxa katthapisirakiyätha, kunjamsa aka askichax sasina. Ukata mä alwa uraskamaw nayaxa ukana. Ukat 4 alwa urasaw nayaxa wasitat sartarakta. Taqpacha khitinakatix ukan jikxatsipkayät jupanakapach, jichhüru apasiñapa, jumax kunjams, jumax ikiskta. Taqpachani sartasina Taytur mayipxañäni sapï sartayaraktxa. Nax Corea markat nax jutha, nayaw akata nayrïr irptirïtxa sasina. Jalkatix jan apaskinix nan jakawixax tukusxani, Tatitu, jichhax kamacht'asa sapï Taytur mayiraktxa. Ukham mayisinxa, ukat naxa jachkunaw jachaqt'asiyät, Tatitu yanapt'apxitsin. Jumaw thakinïta sasina. Juman janiw utjkiti jan ch'amax sasina. Juman janiw nayan irnaqawixäkiti sasina. Tatitu yanapt'apxita sapï saraktxa. Ukham mayisinxa, ukatpï mä aru aka arunxa mitsurakïna. Nayrïri Corintios ukana, ukanpï mitsurakïna, uka chuymaxan mitsurakïna. Ukat kuna jan walis purinpan ukanakxa askichasispa sasina. Uka jan walt'äwinak apayanch ukaxa. Uka Tatitu apayanki uka yant'anak ukaxa. Kuntixa jiwasaxa, kunawstix jani uka askichan purinti ukaxa. Tatitupï taqi yaqha thaki wakicht'asin jupaxa irpsurakstu ukat chiqa. Ukax chiqaxaya. Ukat nayax ukham ist'asin nayaxa, Tatituxa wakistxatayna kawkhan apasiñapäkän aka yatichañax ukanaka. Kunawstixa nayaxa uka arunakpï thaqt'araktxa aka. Tatituw churstani taqi kunaymananaka askichañataki. Ukat wasitat jawsasina aka yatichirinakar jawsasina. Aka mä jach'a universidad uka utji uka markana, ukat jichhax uka yatiqañ universidad tuqiru sarañäni, uka universidad tuqiru purisinxa. Uka tuqiruxa mantaspawa kimsa, 30.000 uka jaqiw mantaspa uka tuqir sasin. Ukat uka rector, uka yatichiriru jikxataraktan. Ukat jupax sipï, jumanakax pagañanakamaw sasin. Ukham aka alcaldía uka ist'asinxa, jupaxa 15.000 dólares uka pagañanakamaw sapï sarakix. uka banco tuqit apsusin jumaxa ukana. Ukat mä contrato lurt'asina. Uka contrato lurt'asinxa walja, walja waynanaka uka tuqiru purinarakina. Ukham wakicharakiyätan uka. Ukhata wakicht'asinxa, ukat qhipuruxa pastor uksupar jupax purinisina. Uka pachparakiw coro Gracia ukasa purt'anirakïna uka tuqiru. Uka arumanxa mä 10.000 uka jaqinakarakiw purinïna uka tuqiru. Ukat naxa Tatitupi ukax chiqpachansa. Kunjamtix arupax qillqt'ataki ukham jupax phuqarakïna. Taqi kuna arunakaparjamaxa taqi kuna jan walt'äwinakas lurasispapï, askichaspawa. Chiqpachansa jiwasanakaxa, chiqpachansa Tatiturupi nax uñjaraktxa ukhana. Tatitutixa jumanakampiskixa. Kuna jan walt'äw siqatam, kuna jan walt'äwis purini, Tatitumpixa taqi kunaw atipjasispa. Tatitumpixa ukxa uka chiqs pasaskasmawa. Nayaxa aka Universidad Teología tuqit mistusinxa, nayax uka chiqa uñjarakiyätha. Taqi chumapinaxa aka mandamientonak phuqañ munayätxa. Nayax patan jakaskayätxa. Ukata aka ciudad markar purisinxa, nayrax kunayman yanakaw munasirakituna. Chiqpachansa kunayman yanak naxa uñjarakiyätha. Niw nayaxa taqpach chuymaxa sapkarakismati. Aka chuymaxax kunayman munayanakampi wayt'ataw uñjasirakina. Naxa mä qhama nayaxa Tatitun wawpatwa. Kunats nax akhamanaka lup'isktha. Kunats naxa ukham mä uruxa nayaxa awatirupi visit'ir sararaktxa. Uka tiempox nayaxa evangelistaskarakiyätpi. Nayaxa wali ch'amaw jikxatasta sapï saraktxa. Sapa kuti nayana lup'iwinakaxa purinitusin, kunjamats aka juch naxa q'umacha, kunjams naxa aka, ukat awatirix nayaruxa sarakitupi. Jupaxa, kunatix nayax waynitukayät ukaxa, taqi jaqiw uka juch luri, taqi chuymamp jumax mayim Tatituru sasina. Jumana, jumax taqi ch'amampi jumax mayim Tatituru sapï, sarakitu. Nayaxa sapürjamapi nayaxa mayraktxa Tatitut. Ukata nax wasita, nayaxa yant'arakiyät wasitat, wasitat nayaxa, ukat nayaxa. Jumanakax, kunjams nayaxa tukuyayätxa. Aka Tatitun kamachinakapaxa. Uka, aka 10 kamachinakaxa niw mä jaqisa phuqkaspati. Aka kamachinakxa, janiw mä jaqixa aka kamachinak phuqkaspati. Inasat, arumay uru Tatitur mayisinsa, Tatitur mayisktasinsa, pï ch'amaxampix janiw nayaxa juchanakaxa q'umachaskiristi. Ukham naxa uñkatasirista. Juchanaka, juch lurasina, wasitat arrepientisisa. Arumaxa uka qullunakar makhatasa. Arumaxa uka mä quqar kathapisa uka quqsa wal thaljasina. Inasa janiw na ukhamsa maynixa q'umachasiñ purkänti juchanakapata. Ukata kut'asisina, uka juchaxa wasitat nayaru arxaytuna. Ukat wasitat mayirisa, kimsüru ayunapxarakiyätsa. Mä semanaw jan manq'at jikxatsipxarakiyäta. Ukata mä tuqir purisina, ukana Tatitur mayipxarakiyäta. Nan chuymaxaxa Tatitur mayisinxa nayaxa, juchanakaxaxa q'umachitäxiw sasina. Nayaxa ayuntxay. Nayaxa kunayman arunakats parlarakiyätpi. Tatitun arunakap uñjarakiyätwa. Ukat kut'ansin utar purisinxa, wasitatpi uka lup'iwinakax purirakituna. Kunaymana juchanak lurkayät ukanakaxa wasitat nayaru purinarakina. Ukat nayana aka uraqinakanxa kunayman walja iglesianakarakipi utjarakina. Taqi jupanakaxa alaxpacharut sarani sasina. Ukat khititixa tatay, tatay siskin janiw taqi ukanakax mantkant alaxpachar sasina. Aka Tatitun sutipxaru supayanaks arksupta sasina. Milagronaks Tatitun sutipxaru lurapta sirinakasa. Walja ukhama jupan suma aski luräwinakap uñist'ayasinxa, Tatitun sawipax yaqhakastan, janiw jumanakar uñt'apksmati sasin. Jumax jithiqapxit nayata sapxarakini. Jichhürunakanxa, inasa ukhama, amuy muxutchi, nayax Tatituru iyawstha sasina. Tatitu nayar uñtanitani. Nax mä iglesia lurtha, nayaxa ayunaraktwa, nayaxa, nax kunaymanak lurtha, nayax wali sum Tatitur arktha, Tatitu nayata amtasitaniw sasina. Kunakasta jaqisa mantan alaxpacharu. Ukaxa jupan lup'ipakipï. Tatitux kunjams jumanakar uñtama? Kamsas Tatitux jumanakar sispacha? Kunjams Tatitux jumanakar uñtaniptam? Kamsas jumanakar Tatitux uñtaniptam? Ukaxa qhan yatiñanakamaw jumanakaxa. Qhan sum yatiñanakamaw uka jumanakaxa. Tatitun chuymapaxa ukham qillqataw arunakapana. Jiwasanakaxa Tatitun chuymap aka qullan arunakan mistsu taqi uka arunakaxa. Ukhar aka tuqir jichhäruman purt'anisinxa. Nayaxa uñjtpï aka generación jupanakaxa wali suma jaqinakapï. Uka, aka awatirimar pastor Auxilio jupaxa, jupanakasa wali jiwa jaqinakaki. Ukata, kunjams Tatituxa, aka awatiris uka pachparaki. Ukatpï taqi aka jupan arkirinakapaxa wali suma jilanakaraki. Akanxa wali suma jumanakaxa, wali aski suma jaqinakakipï aka tuqinkarakixa. Pero jupan isinakap uñkataxa, kunaymana isinakat isthapitapï. Ukata jupan nayranakapa, ajanakapax kunjamat jupaxa yatisispa. Jumanakaxa aka qhana tuqiw uñjapxasma kunjam jaqisa uka. Akham jumanakax ukhamaki amuyt'asaki jumanakax aka kullakaxa, jupaxa mä ch'ulitun uskxat'ataxaya. Jan aka qhana utkaspa ukaxa, janiw khitisa uñjkaspati. Jan qhanampi janiw khitisa ajanup uñjkatkaspati. Janiw aka isinakapsa uñjkaraksnati, jan aka lusa qhanampixa. Kunawsatixa aka lusa jiwt'aspa ukaxa, ukhakiw uñjksna, uka kunjam uñjaqirisa uksa, uka pachparakiw kuna coloras isthapitaski kunaka. Jan qhanampix janiw kunasa uñjaskaspati. Janirakiw kunjam isitäskis uksa uñjkaraksnati. Jan qhanampix janiw kunjamsa uñjañ puyrkaraksnati. Uka, aka maynix aka wank'itu jupasa, janiw uka wank'urus uñjkaraksnati. Aka qhana tuqixa, uka uñjarak yatiraksnapï kunjamasa ajanupaxa ukxa. Génesis capítulo 1 ukanxa sarakipï. Akaxa, taqi kuna qalltäwinxa Diosaxa alaxpacha akhamaraki. Janiw jupapa aka tuqinxa ch'usakirakïnwa, ch'amakänwa, ch'amak taypinkänwa sipï. Kunawsasa aka uraqixa turkakipstaspa. Aka uraqixa janiw jupapachpa turkakipskaspati. Ukatpï, kunawsti qhana purkän aka ch'amakaxa chhaqtxarakïnapï. Uka ch'amakaxa tukuyxänwa. Uka ch'usakisa tukuyxarakïnwa. Janiw aka luz qhanakiti. Janiw aka luz, aka luzkiti. Aka tuqinxa kunawstix ch'amakaxa. Kunjamatsa aka ch'amak apsupxasma. Kunjamatsa aka ch'amak apsupxasmaxa. Uka pelota antañ jumar gustamti. Jumaxa yattati. Uka mä ukampin ch'amakan jumaxa aka ch'amaka jaltaspati. Jupaxa larusikiw jupa jilata. Janiw jupa uka lawampi jupaxa arkkaspati. Jumanakaxa janiti aka arma disparañ atiptati, aka markana, aka utanxa, aka ch'amakaru jumaxa akampi, nayaxa, jumaxa jan mistkatkux nayaxa, aka ch'amakaxa, jupax jaltaspati, janiw siw. Aka japonés tuqin jupanakaxa, mä jach'a espatam jupanakaxa, ukampi jiwarayapxix. Ukata jupax mä jach'a espada apanisinxa jupanakaxa, aka ch'amakar saspa jumaxa aka tuqit mistsum saspa ukaxa, uka ch'amakaxa jaltaspati. Janiw aka ch'amakax jaltkaspati. Inasa mä lawampi jawq'asa, jumax jiwayt uka ch'amakax janiw nax axsarkti siwa. Ukatxa wali facilakipï uka ch'amak apsuñatakix. Kunatixa mantanta, kunatixa aka luz qhanamp conectaski ukaxa, kunatixa aka qhanapurinki uka ch'amakaxa chhaqtxarakipï. Janiw kuna ch'ama tukuñsa wakiskiti. Aka luz qhan qhantayasakiw taqikunax askichasxaraki. Aka uraqix ch'amakänwa ukhamapï, ukaw chuymanakama. Juman chuymanakamanx ukapachparakipï jikxatsiptax. Ch'am tukusinsa janiw chuymanakam kunampis phuqt'ayañ puyripkaraktati. Aka 10 maranaka jumaxa, kunaymana ch'am tukusinsa ukapachparaki jumaxa juchararaskta. 50 mara sarasinsa iglesia tuqir jumaxa juchararat sakiw saskarakta. Kunatixa aka abuelaxata awichaxan ukan tuqit janiw uka ch'amakaxa tukuskiti chuymaxana. Kunawsas uka ch'amakax tukusxani. Kunawstixa qhanax purki ukhaw tukusi aka ch'amakax. Uka qhanaxa janiw aka electricidad ukat jutkiti. Uka Jesucriston qhanapapï. Chuymanakamanxa, uka qhana purinisinxa, uka ch'amakax tukusxipï. Uka jumanakan, uka jan walt'äwinakas tukusxarakiwa. Taqi jan walt'äwinaka jakawinakamansa ukasa tukusxarakipï. Kunawsatixa Tatitun qhanapax purinki ukaxa. Jumanakaxa ukhamaw sapxamaya. Utanakamarat saxapta. Jesucristo chuymanakamar purinisinxa, jumanakax juchanïpta siptati, Jesucriston qhanapax janiraw purkiti utana chuymanakamaru. Kunasti qhana purki mä ch'amakarux ukaxa tukusxipï. Jumanakax juchanakamatxa janirawa uka Tatitun qhanapax purinkiti ukata. Qhana Tatitun chuymapa jikxatasin ukaxa, jumaxa juchata ukaratu mistxarakisma. Aka África tuqinxa, aka campamento tuqirupï jutarakïna. Uka Seúl tuqit aka Busan tuqiruxa, aka mä 20 kilómetro ukha jayarakïnwa, ukatanakaxa, mä tren tuqit makatasinxa, uka tren tuqitpï saraptxa, 200 jilapachaw ukhaw tardasiraki puriñataki. Ukata, uka tren, ukarut jupanakaxa, awasirupï purxatanirakïna. Uka arumaxa nanakaxa, mä plaza tuqina, uka Busan tuqina, jikxatsipxarakiyäta. Ukat awatirixa, aka awatiri, pastor jupaxa, uka tuqin Tatitur mayarakïna. Tatitu, aka awasirux pasaspa sapï jupaxa mayarakïna. Uka arumaxa, mä campamento apasiñaparakïna, uka tuqina, Tatitu, mä wali suma uru jumaxa puriyanim sasina. Jupaxa uka, aka Tatituna, janiw ukhamäkaspati sapï sarakïnxa. Kunjams ukhama, kunjams jupax Tatitur mayisina ukaxa aparxaspa aka awasirux sasina. Kunjams sayt'ani aka awasirux ukhama, janiw ukhamäkaspat sapï sarakïna. Ukata aka arkirixa uk ist'asinxa, uka tuqir purisinxa, janira 30 k'atanak phaltkipan puriptha uka tuqiru. Ukat uka tuqinxa taqpacha jilanaka uka tuqin Tatitur mayiskarakïna. Ukata jupanakax janira 30 k'atanak phaltkipanwa, uka tuqina, ukata, kawkhantixa aka tantachawix apaskäna ukaxa, ukat awasirux uka tuqin sayt'xäna. Ukata Tatitu awasiru sayt'xi sasina. Uka arumaxa, wali, wali askïnaw uka tuqin uka tantachawixa. Tatitu, ukham Tatitur mayisinxa, awasiruxa, sayt'xarakïnawa. Ukat jupaxa uka ministroxa, ukatpï jupax sarakïna. Ukham Tatitun irnaqayap uñjasin. Naya Tatitux nayat jupa awatirixa, usuxat Tayitur maysin jupaxa, ukat awatirir thaqtarakïna. Ukata ukuruxa, awatirixa, janiw nayaxa jumaru iyawaskit, kunjams awasiruxa sayt'aspa sapï sarakïn. Kunjamsa aka awasiruxa sayt'aspa jupa Tayitur mayisina sasina. Ukat taqiniw Tayituru iyawsapxaspa ukhama. Ukhapi naxa uñjarakiyät Tayitun irnaqäwipa kunjams aka awasirus nayanxa purakaw wal usutu sapï sarakïna. Jumaxa nayat aka usuxat jumax Tayitur mayisma, jumaxa nayax qullasxiristwa sapï sarakïna. Ukat jupaxa Tayitun awatiriru uka usupxat Tayitur mayirakïna. Jupaxa qhispiyañ katuqarakïna. Aka qhispiyañ uka jucha apawachasina, ukat usupaxa qullatäxarakïna. Ukhama Tayitun irnaqäwip uñjarakispa. Chiqpachansa, janiw jumanakax akham arrepientisaki, aka juman juchanakamat. Khitinakatixa qarjata jatjatäpkta jumanakax jutapxam, nayaw jumanakaru samarayapxäma sipï. Khititix wali qarjata Tatitur puripkani jupanakaxa, jumanakaw samarapxäta sipï. Kunat jumanakaxa sapa mara uka jucha q'ipt'at jumanakaxa sarnaqasipkta. Jesucristoxa jiwxiti, Jesucristox jakaskiwa, mä uruxa Lazaroxa jiwxanapï. Pusi urunakaw pasxäna, ukat Martaru visit'ir Jesucristox, ukata, kunat Jesucristo ischhak purinta sasina. Nayaruxa llakisiña purinta, kunat nayaqat jan jutta sapï sarakïn. Jilaxaxa jiwataxiw sasina. Ischhaki purinta sapï sarakïna. Jesucristoru säna, nayaru llakisiñaw purinit sasin. Nayaxa q'alap pasxi. Jilaxax jiwataxiw jichhax kamachasmasa sapï sarakïna. Ukat jichhüruta khusurkam Tatitur maysinxa jumaxa, juma jilamaxa, juman jilamax jaktaniw sasina. Uka Martaxa jupaxa iyawsañapawapï uka arunakaru. Kunjämti jilaxaxa, kunjämsa jupax jaktanispa. Jilaxax jiwataxiw sasina. Nayaxa janiw uka, nayaxa nan jilaxaxa jiwataxiw, janiw nax kuns lup'iñ muxti sapisi. Ist'it nan aruxaru. Nayaw thakit jakawisa sapï sarakix. Khititixa nayaru iyawskitanix jiwatasa jakaskiwa sapï sarakix. Khititix nayaru iyawski jakaskirinakasa janiw jumanakax jiwapkätati. Martatix akar iyawsam sapï sarakïnxa. Jupax nayax iyawstwa sasina. Jumanakaxa Tatitun wawapaxa jumaxa jakata jakasktawa sasin. Nayaxa iyawstwa sipï. Jumanakaxa janiti iyawskasmakaru, nayax iyawstwa sasina. Marta, jumaxa iyawsam nan arunakaxaru sapï sarakïna. Kawkhankaskis jilamaxa sasina. Imantataxiwa sapï sänxa. Jumaxa ukhamapan. Ukata, uka qal apaqasina, nan jilaxaxa jaktaniniw sasina. Ukham saspan ukhaxa, kusaspanxaya. Janiw ukhamäkiti. Jesucristoxa jilaxaxa jiwataxiwa sasan. Janiw, jakaskirinakaki sapï sarakïn. Jan jumax parlxamti sapï sänxa. Jilaxax jiwataxiw sänwa. Jupaxa thuksantxpachawa sapï sarakïnxa. Jesucristoxa, uka Jesucristoru gustpachati ukham, uka thukstataxi ukham jaqinakaxa, uka qalapaqasax janiw ukak thukskpachanti. Jesucristo. Jesucristo. Kunarus utpachäna. Kunatsa Betania markar jutpachäna. Kunarus Betania markar jutpachäna. Aka Lazaror qhispiyiripi jupax jutänxa. Lazaror jaktayiri jupax jutäna. Janit uka chuyma yatkarakpachäna. Janiw Jesucristor iyawskarakïnsa. Jesucristoxa, Martax Jesucristor iyawskixa. Walja yankaskanwa. Jesucristor khitis iyawsäna, Marta iyawsäna. Martaxa mä usutarukiw jupaxa qullaspa ukaksana. Janiw mä jiwatar jupax jaktaykaspat uk janiw iyawskänti. Marta janiw uñt'känti Jesucristoru aka jiwatanak jaktayiri. Martaxa jilaxax jiwataxiw uk janiw amuykänti. Ukat aka arunakapanx ukham parlaski. Pusi urunakaw pasxäna. Jupax thuksatataxiw sapiw sarakïna. Janiw Tat Jesucristo ak ukhamäkaspat sapi. Janiw akxa amax askichxasmati sapi sarakïnxa. Ukaxa Jesucristoxa jaktaspaw sapi sarakïna. Kunjamsa akaxa jaktanispaw sas sasma. Nayax iyawstwa sasina. Martax Jesucristor iyawsänti, janiwa. Uka iyawsa, jan wali iyawsäwi ukaxa. Janiw jupaxa sum uñt'kiti Jesucristoru. Jesucristoxa jiwarusa atipjiwa. Jesucristox janiw kuna jan, Jesucristox mä ar arsusinxa, jupaxa uka arurjamaw phuqaraki. Aka quta taypin sukapachparakiw aka wal jan walt'aw uka usa, mä umsa vinur tukuyiriraki. Ukapachparakiw demoniosa arksurakïna. Génesis uka tuqinsa ukapachparaki. Tatitux sipï. Arunakarjamaw taqi kunas phuqasïna. Taqi kuna arunakaparjamaw phuqasi. Arunakaparjamaw taqi kunasa phuqasiraki sasina. Martatixa Jesucristor iyawsi, kun jupax lurañapan, nax Jesucristoru iyawsta. Kuntix Jesucristox jiskani ukarjamaw arunakapax phuqasina. Jupaxa na ukhamaksitu sasin. Jumaxa uka qal apsum, ukhamapan. Ukat jupaxa uka qal apsusinxa, Lázaro mistsunim sapï sarakïnxa. Ukat jupaxa jiwatanak saktayiriw sasina, ukhamapan. Ukata Martaxa janiw iyawskänti. Janiw iyawskänti. Janiw ukax iyawsäwikiti. Walja jaqinakaw Martjamakiw sapxi. Kunakitixa lurasirjamäk ukanakak jupaxa. Jupan amuyuparjamakiw iyawsapxaraki. Ukat jiwasan Jesucristoxa, jupaxa jiwasan luräwisat juk'amp, jupax uka qal aptasina, jupan arupaxa, jumaxa iyawsam. Jumaxa Tatitun ch'amap uñjäta sasin. Ukaratu jupaxa uñjaskispa. Nayaxa janiw iyawskayä Tatitur. Nayanxa jan wal jaqitu. Ichhax nayaxa lup'iyux apanukux sasina. Nayax iyawsakiwa. Nayax janiw jan walinak uñjkäti. Nayan uñjawixa janiw kunasa phuqasirjamäkiti. Ukat jumatix säta, nayax iyawstwa, ukatxa juman arunakamax phuqhasiniw, jumakiw irnaqäta sasina. Ukat uka qala aptäna. Ukat Lázarox mistsunxäna. Lázaro mistsunim sapï sarakïna. Uka Lázaroxa sartanxäna. Ukat jupaxa q'ala, ukham jupaxa mistsusinkhäna, janiw ukhamäkänti. Kunjams jupax mistsunpachän uka tuqita. Lázaroxa jupaxa jaktanxänwa, sarnaqarakïnwa. Jichha arumanxa, aka San Juan, aka phisqat jaljanx sarakipï. Aka Betesda uka estanquen mä jaqi utjäna, jumaxa mistsunim uka tuqita, ikiñam apthapisxam ukat sarxam sapï sarakïna. Nayaxa sarnaqañ munaraktwa sasina. Nayaxa walja kutinaxa sarnaqañ munayätha. Nayaxa uka pachparakiw nayaxa aka quta thiyan ukham janiw nax akham jakañ munkayäti. Jumax yatatinana chuymaxa. Nayax kunjam jikxatast uk yatat jumaxa. Nayax jumat jan walt parlasiskta. Nayaxa janiw, nayati uñjitasma chiq jumaxa ukhamxa. Nayax walja waranqa tuqit nayax janiw nayaxa puedkti. Uka amuyux, ukaw jupan lup'ipar quedasxarakïna. Ukat Tatitux sarakïna. Jupax yaqha kast parlarakïna. Jumaxa ikiñam apthapisxam ukat sarxam sapï sarakïnxa. Ukat jupaxa, kunjams jupaxa Tatitun ch'amap uñjaspa. Mä kast jumanakar sañ munapxsma. Janiw nax puedxti. Nax janiw puedxti. Janiw akaxa puedkiti. Uka, jumaxa uka apawchañamaw uka lup'iwi. Nayan nayraqatakix janiw kunasa luraskaspati. Tatitutix luraxspaxa, Tatituxa, jumaxa sartam aka tuqit sasina, nayarux satayn tupi. Jupana aruparjama nayaxa sarnaqa jupana ch'amaparjama nax sarnaqaraki sasina. Jupati Tatitun arunakap katuqchi ukhaxa. Uka 50 maraxa, jupaxa, uka tuqin winkt'atapi qhatasirakïna. Jupaxa ukhat sartarakïna. Jupaxa akham sarnaqäna. Ukhamäpan. Aleluya, sapxam. Tatitux anchhachkamax jupax jakaskiwa. Jichhax jupaxa aka arujam jumanakan uka pachparakiw irnaqarakini. Uka jupaxa jaktataxänwa. Jichhax naxa sarnaqasktwa. Jupaxa utaparuw jalana. Ukat jupaxa, tatay, utjist'aram sasina. Nayaxa akaru jutha sasina. Uka Betesda tuqin jupaxa, kunjam kasta jaqis utaxar juti sapispisa. Khitisa juti naya ukaru. Nayaw jutha jumaxa punku jist'arita sasina. Khitisa, khitisa akhanakan sarnaqi. Khititas jumaxa, jumaxa sapi, jumati jilaqta, jumaxa walikisktati sasina. Jupaxa nan wawaxaxa jaktantaynawa sasin, wali k'uchiki jupaxa jikxataspachäna. Ukham wali mä jach'a fiesta jupaxa lurakïna. Jupaxa ukhama irnaqawir mantasina. Jupaxa mä suma tawaqita jikisina. Jupaxa panichasina. Jupaxa jichhakama jupaxa ukhama jakaski. Ukaxa nayätpi. Jumanakaxa ukapachpa 8 38 mara ukha maranak usut jaqipxaraktapi. Kunarus Jesucristo jutixa, kunsa Jesucristo aka uraqir jutasinxa, kunakasta Jesucristorus iyawsapta. Jesucristo taqpach juchanakamat q'umachi ukaruti iyawsapta. Jumanakax iyawsapta Jesucristo sata jupaxa taqpach jiwasan juchanakas q'umaski ukaru. Jiwasaxa, jiwasan juchanakas q'umachiri Jesucristo janiw fracaskiti cruz tuqina. Jupaxa wali ask, jupaxa q'uma tukuyaxaraki. Jiwasan juchanakasaxa tukuyataxiwa. Jiwasan t'aqiwinakasasa tukuyataxiwa. Jiwasan ukhamapan, ukhamapan. Jiwasax Jesucristoru, taqpach jiwasan juchanakasaw q'umachataxi cruz tuqina. Yaqhipa watirinakax Corea markanxa. Jupana Jesucristoxa, Jesucristo janis q'umachkaspa ukham jupanakaxa uñjapxaraki. Jupanakaxa kuna juch lurasipkixa aka jutiri urunakax juch luran ukanakatx arrepentisiñapaw sina. Jiwasanakaxa, jupanakaxa Tayturux mayipxaraki, janiw ukhamäkiti. Jesucristo janiw fracaskiti cruz tuqina. Kunawstixa Jesucristoxa aka cruz tuqinxa tukuyataxiw saw jupaxa jiwt'xarakïna. Cruz tuqi uñjasinxa. Jumanakan uka juchanakamaxa cruz tuqin q'al tukuyataxarakïna. Janiw jiwasan aka nan Jesucristona, Jesucriston wilapaw nan juchaxa tapantxaraki. Jesucristo juchanakax layku jiwxi. Janiw nayan utjxiti juicioxa. Ukhamapan. Nayan juchanakaxa, juicionakaxa q'umachañatakixa, Jesucriston wilapakiw q'umachaspa. Nayan aski jaqi tukuyañatakixa, Jesucriston wilapakiw nayar q'umachitaspa. Jesucriston wilapaw nayaru q'umachita, Jesucriston wilapaw nayaru suma, Jesucriston wilapakiw nan juchanakaxa q'umachitaspa. Tatitun suma, Tatitun wilapaki jiwasan juchanakasa q'umachaspa, janiw yaqha kasta q'umachasiñax utjkiti. Jumatix sapür arrepentiskat janiw ukaxa, Jesucriston wilapakiw jiwasan juchanakasa q'umachi. Jesucriston yulapakiw taqpach jumanakana mä janq'u khunurjama tukuyxaraki. Aka Romanos libronxa ukanxa sarakipï, kimsa jaljapanxa ukanxa taqpachaniw jumanakaxa Tatitun apawchataw sasina. Jumanakaxa q'umachatäxaptaw sipï. Ina ch'usaki jumanakaxa q'umachatäxapta siwa. Ukatsti taqi jucha luratap laykusti Diosampix janiw katuqatäpkati. Adán tuqixa taqinip jiwasax jiwach, jiwasaxa juchanïtanxa. Janiw khitisa uka juchar atipkaspati. Yaqhipax sapxipï. Ukat yaqhipax sarakipï, kuna juch luraskakirist ukhamaxa sasina. Jiwasanak janiw uka jucharux atipksnati. Jichhakamaxa jumaxa juch luraskaktapï, jichhakamasa. Janira juch aka qhispiyañ katuqkasin jumanakaxa kunayman ch'am tukupxayäta juchanaka q'umachasiñataka. Kunawsatixa aka qhispiyañ katuqapxayät ukaxa, jumanakaxa juk'at juk'ata jithiqapxayäta, ukapï Tatitu jumanakar irpnaqasipktam. Nayaxa, janiw nayaxa munkayäti. Nayaxa yuspagarañakiw purinirakituna. Ukat akham Tatitun aranakap qhanachasina. Mä urux nayaxa awatiripï jikxatasirakta. Ukat jichhaxa jumanak nayraqata jikxataskarakta. Jesucristor jikxatasina, qhispiyañ katuqasina. Kunjam nayaxa, kunjam jaqiskpa jupaxa turkakipstupï. Nayaxa ukham iyawstha. Romanos libronxa sipï, ukhampi sipix. Uka taqi jucha, ukata juk'amp nayraqatanxa saskakipï. Ukampis Diosaxa jupan jach'a munasiñap ina ch'usatakwa katuqistu. Janiw jupanakaxa aka kimsa t'aqaruki jupanakax katuqapkiti. Jumanakaxa iyawsapxam aka, jumanaka aka arunaka, qullan arunakapan utjiti. Khayanxay mistsuxa. Jumanakaxa, kunjams jumanakaxa aski jaqi tukuyapxata, tukuyataxaptaxa. Jichhürux jumanakaxa, kunjamsixa, jumanakaxa aski jaqinakäxaptaw sasina. Kunjamaskpas nayana inkatsax. Nayaxa inas q'añu jaqista, jan wali jaqi. Nayaxa p'inqasiñaki utjitu, jumaxa aski. Jumanakax taqpachaniw aski jaqinakäxapta. Janiw nayan kunjam jaqiskt ukas munaskiti. Tatitux nayaruxa ask justo jaqitaw sistupi. Ukhama. Ukat jumanakax, nayax ukapachparakip justo utja. Khitinakasa q'uma jaqixapta. Amén, aleluya. Tatituru ukhamay yuspagartan. Khitisa infierno tuqir sarani. Jesucristo taqpach jiwasan juchanakas q'umanchisna. Khitisa infierno tuqir sarani. Walja juchani ukat jupax sarani infierno tuqiru. Mä juchakiw utji. Jesucristoxa taqpach jiwasan juchanakas q'umachxistu. Janiw jupax iyawskiti aka Jesucriston qhispiyatapar janiw iyawskiti ukat maynix infierno tuqir sarani. Jesucristo jiwasan taqpach juchanakasa q'ipasxi. Isaías uka libronxa ukapachparakipï sas parlaskarakix. Taqpach jiwasanakaw saramuktan uka Tatituxa. Jupa taqpach jiwasan juchanakasa, taqpach jiwasan juchanakas q'apasxañatakixa, Jesucriston Juan Bautistan bautizataxa, uka ratuxa Juan Bautistaxa taqpach jiwasan juchanakaswa akaxa, akapi Tatitun Corderopaxa sasina. Jupaw aka uraqin juchanakapa apaqir juti. Jumax sapxam taqpachani. Aka Tatitun Corderopapi. Aka uraqin juchanakapa apaqir juti. Jumanakaxa Tatitu taqpach jumanakan juchanakam apasxi, ukpi jiwasax iyawstan. Ichu arumaxa, qullan ajayuw chuymanakamar purinxi. Chuymanakamaxa Tatitun templopawa. Jichhürut khuysuruxa jumanakamp Tatitu sarnaqxarakini. Tatitu jumanakamp chikäxi. Aka arunak jumanakax qhanañchapxarakim. Corea del Sur ukaxa budismo satarakipï. 1950 uka maranakaw guerranakax utjarakïna. Corea markax q'ala tukkhatänwa. Jichhuxa wali jach'a, wali ch'aman markarakiw tukxaraki. Kunjams uka markaxa, mä juk'a tiemponaki, janiw kunas utkarakïnti uka tuqina. Ukata, ukan Tatitun arunakap qhanañchasina. Estados Unidos markaxa uka pachparaki akham Tatitun chuymapampi sartasina. Qalltatxa, ukhama, ukhama, Estados Unidos markatxa, ukhama, aka muntpachar apnaqasina. Ukhama, akhama Tatitun arunakap qhanañchasina, Corea markaxa, uka jan utjäwinak q'ala atipjasina, jichhax wali ch'amani. Aka Bolivia markanxa uka pachparaki walja jilatanaka qhispiyatanakxa, aka arunakap qhanañchasina. Uka pachparakiw aka Bolivia markaw apnaqaspa aka Sudamérica tuqpacha. Tatitu taqi bendición churan Bolivia markaru. Jichhürut khuysurux jumanakaxa iyawsapxam. Jan jumanakax lup'iwinakamar katuqapxamti. Inas lup'iwinakamaxa, pero aka arunakap tuqixa, aka arunaka jist'arasina. Jumanakax wasitata aka arunaka ullart'asina. Ukat jumanakax ukar iyawsasaki. Na, iyawstwa Tatitu jakäwinakaman taqikuna irnaqapxani. Tatitur makhatañäni, yuspagara. Tatitu alaxpachankirïsma, wali jichhürunakan yuspagaranipxsma. Jichha arumanxa, jichhürun mä seminario apaskaraki aka tuqina. Wali jumanakar yuspagarapxsma. Akanxa uka pachparaki, aka awatirinakax walja irpirinak, arkirinakapas uka pachparakiw purinipxaraki. Taqpach aka jilatanaka, jupanakaxa, Tatitun wawanakaparakipï tukxapxaraki. Ukat Tatituxa katuqin jumanakaxa katuqapxaspa qhispiyaña. Ukata juk'ampi sit'apxar, juk'amp walja jilatanakax qhispiyañ katuqapxaspa. Jiwasan juchanakasa qhispiyxaraki. Tatitux sarakipï jumanakaxa, iyawsapxam Tatituru, Tatitun lurayap uñjapxäta sasina. Sapürunjama Tatitun irnaqäwip uñjapxaraksna jakawinakaxana, iglesianakaxa tuqinsa. Aka jakawinaka ukhama jumana munasiñamax phuqt'asirakini aka tuqina. Ukhama jumaru yuspagaranipxaraksma. Ukhama yuqamana, Tatit Jesucriston yuqaman sutipxaru mayt'asinipxsma, ukhamäpan. Sí, muchas gracias. Y también tengo anuncio. Mañana es como segunda noche de este seminario bíblico con el pastor. Y también no olvide traer más invitados mañana a la misma hora en este lugar. Y mañana también, domingo, tenemos culto especial. Culto especial en la ciudad de La Paz, en sede de los mineros. Ya vamos a subir también la cadena de la dirección con la dirección, la cadena vamos a subir. Entonces ustedes también pueden llegar mañana, tenemos culto especial con pastor. Y en la tarde tenemos conferencia para educación de matrimonio, de 3 a 5 de la tarde, en la sede de Misión Buenas Nuevas en La Paz. Está ubicado zona Pura Pura, calle Prolongación David Garzón. Mañana también en la tarde tenemos conferencia educación de matrimonio. Puedan participar todos los matrimonios, toda la familia. Bien, gracias. Esta noche también, pastor quiere compartir con los líderes y diáconos de la iglesia Generación de Fuego, ¿sí? Quiere compartir brevemente en sala de reunión. Y así terminamos. Gracias. Hasta mañana.